Ndikulandireni ndi manja awiri lero lachinayi pa 21 November 2024 pamene tabweranso patiyankhuleni Ambuye ndi mawu amene Mulungu atipatsa kuti tithandizane kusinkhasinkha komanso kuphunzira ziwiri kapena zitatu. Tipemphere. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya mukutikumbutsa tsiku la lero kuti Yesu Khristu ndiye mpulumutsi wathu ndi amene amatithandiza munjira zosiyanasiyana kufika pafupi ndi inu. Tithandizeni pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kukulisa ubwenzi wathu ndi Yesu Khristu makamaka potsatira mapazi ake moyenerera poseza mitanda yathu ndi kumatsatira Ambuye Yesu. Monga Ambuye Yesu analirira Yerusalemu chifukwa anthu a ku Yerusalemu amakanika kutembenuka mtima, mutithandize ife ana anu tsiku la lero kukhala okonzeka kutembenuka mtima kuti Ambuye Yesu asakhalenso akutilirira ifeyo chifukwa chokakamira zoyipa zosiyanasiyana. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Chivumbulutso mutu 5 ndime 1 mpaka 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr. Peter Chimoyo kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malai Police Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amtengo wabwino akuchokera mu mtengo wabwino wa Luka Woyera mutu 19 ndime ya 41 mpaka 44. Amene akutiwerengera mawu amtengo wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Likucha kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malai Police Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu ambuku la Chivumbulutso. Ine Yohane, pambuyo pake ndidaona buku m'dzanja lamanja la okhala pa mpando wachifumu uja. Bukulo linali lolembedwa mkati ndi kumbuyo komwe, ndipo linali litamatidwa ndi zimatiro zisanu ndi ziwiri. Kenaka ndidaona mngelo wamphamvu akufunsa mokweza mawu kuti, ndani ali woyenera kufutukula bukuli ndi kumatula zimatiro zake? Koma panalibe ndi mmodzi yemwe kumwamba kapena pa dziko lapansi kapena kunsi kwa dziko wotha kufutukula buku kapena kuyang'anamo. Motero ndidalira kwambiri poona kuti sipadapezeke woyenera kufutukula bukulo kapena kuyang'anamo. Apo mmodzi mwa akuluakulu aja adandiwuza kuti, usalire, pakuti mkango wa mfuko la Yuda, chidzukulu cha mfumu Davide, wapambana. Ndipo iye angathe kufutukula bukulo ndi kumatula zimatiro zake zisanu ndi ziwiri zija. Tsono ndidaona mwana wankhosa atayimirira pakati pa mpando wachifumu uja ndi zamoyo zinayi zija ndiponso akuluakulu 24 aja. Mwana wankhosayo ankaoneka ngati wophedwa, ndipo anali ndi nyanga zisanu ndi ziwiri ndiponso maso asanu ndi awiri. Masowo ndi mizimu isanu ndi iwiri ija ya Mulungu yotumizidwa m'dziko lonse lapansi. Iyeyo adabwera nkulandira buku lija limene linali m'dzanja lamanja la okhala pa mpando wachifumu uja. Pamene adalilandira, zamoyo zinayi zija pamodzi ndi akuluakulu 24 aja adagwa pansi pamaso pa mwana wankhosayo.
Aliyense mwa akuluakuluwo anali ndi zeze ndiponso mikate ya golide yodzaza ndi lubani. Lubaniyo ndi mapemphero a anthu a Mulungu. Ankayimbira mwana wankhosa uja nyimbo yatsopano iyi yakuti: ndinu oyenera kulandira bukuli ndi kumatula zimatiro zake, pakuti mudaphedwa ndipo imfa yanu mudawombolera Mulungu anthu a fuko lililonse, a chilankhulo chilichonse ndi a mtundu uliwonse. Mudawasandutsa mtundu wachifumu ndi ansembe otumikira Mulungu wathu, ndipo adzakhala olamulira pa dziko lapansi. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Pa nthawi yomweyo Yesu atayandikira nkuona Yerusalemu, adalira chifukwa cha mzindawo. Adati, iwenso ukadangodziwa lero lino zinthu zopatsa mtendere. Koma ayi, tsopano maso ako sangathe kuziona. Nthawi ikadzakufikira pamene adani ako adzakuzinga ndi machemba nadzakuzungulira nkukusekereza ponseponse. Akadzakusakiziratu iweyo pamodzi ndi anthu ako onse, sadzasiya mwa iwe mwala pamwamba pa unzake, chifukwa chakuti sudazindikire nthawi imene Mulungu adati adzakupulumutse. Mthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka mwa Ambuye, tipitirize kuyamika ndi kuthokoza Mulungu tsiku la lero lachinayi pa 21 November 2024, pamene tikupitiriza kugawana mawu a Ambuye Mulungu omwe atipatsa tsiku la lero. Takhala tikucheza sabata imeneyi kuti mawu athu oyamba amene akuchokera buku la Chivumbulutso, buku losirizira mukaundo wathu wa Baibulo, mabuku osiyanasiyana amene ali m'Baibulo, angotitsimikizira kunena kuti zinthu zizafika kumapeto, moyo wathunso uzafika kumapeto. Ndipo ifeyo tsiku la lero tikulimbikitsidwa kuti pamene moyo wathu uli onkomera Mulungu, uchita zinthu zonkomera Mulungu nthawi ina iliyonse, ndiye kuti ifeyo tizakhala tili anthu oyenera kuzalandiridwa pamaso pa Ambuye Mulungu, kuzalandiridwa pamaso pa Ambuye Yesu. Tikumva kuti panali chibuku chimene chinanena kuwerengedwa, ndipo anthu amayembekezera mmodzi mwa anthu kuti akawerenge chibuku changati chimenecho. Koma anthu amene anayitanidwawo panalibe munthu woyenerera kuti awerenge chibuku changati chimenecho. Ndipo anthu analakulira kuna kuti tsopano zikhala bwanji ngati buku limene siliwerengedwa. Ndipo tikumva kunena kuti panapezeka wina akunena kuti ayinso musalire. Alipo mwana wankhosa amene atsegule buku limeneli ndi kuwerenga. Iyeyu ndi amene atapulumutse anthu onse akawerenga buku langati limeneli. Ndipo mwana wankhosayo anawerenga buku langati limenelo, amene ndiye Yesu Khristu, mpulumutsi wathu, amene anabwera pano pa dziko lapansi kuti tonsefe tikhale anthu omboledwa, tonsefe tikhale anthu okondedwa, tonsefe tikhale anthu ochitidwa chifundo, tonsefe tikhale anthu ochitidwa chisoni ndi Mulungu. Ndi amene akutipulumutsa tonsefe. Ndi chifukwa chake mawu athu oyamba tsiku la lero akutipempha ifeyo ngati abale a Yesu Khristu kuti tikhale ndi makhalidwe okoma, makhalidwe abwino a Yesu Khristu, kuti pamene moyo wathu uli wabwino, pamene chikhalidwe chathu chili chabwino, ndipo pamene zina zilizonse tikuzipanga moyenerera, ndiye kuti kusogoloko ifeyo tizakhala anthu oyenera pamaso pa Ambuye Mulungu. Lero tikhala anthu oyenera pamaso pa Ambuye Mulungu chifukwa tikusatira zinthu zosiyanasiyana zimene ngati ana a Mulungu, ngati a Khristu, ngati osatira Ambuye Yesu tiyenera kuti tizichite pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndipo zina mwa zinthu zimene ife tikuyenera kuzichita ndikuonetsetsa kunena kuti zomwe zili zoyipa sitikuzisekerera pakati pathu. Zinthu zimene zimatenga moyo wathu kapena ubale wathu wa Mulungu, ndikuchosa ubale wangati umene uchawo, sitikuyenera kuti tisekerere pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku.
chifukwa chake mu uthenga wabwino tikumva Ambuye Yesu akulirira Yerusalemu chifukwa chonena kuti zina zake zimene anthu ananena kuzichita ngati ana a Mulungu akukanika kuti azichite. Ku Yerusalemu ndi kumene anthu ambiri amapita kukapembedza, anthu ambiri amapita kukapemphera, anthu ambiri amapita kukalandira zaulere zosiyanasiyana madalitso osiyanasiyana ku Yerusalemu chifukwa anali malo oyera ndipo mpaka na lero ndi malobe oyera. Koma Ambuye Yesu amati akapita kumeneko amakadabwitsidwa ndi zinthu zina zimene anthu amene aku Yerusalemu ananena kuti azimvetse bwinobwino samazimvetsa bwinobwino. Amapitirizabe moyo woyipa, moyo wopanga zinthu zolakwika zosiyanasiyana. Kotero kuti ichi chinawakhuza Ambuye Yesu kuti these people have got all the opportunities. They see so many people coming here for prayers. And Ambuye Yesu also amapitanso kumeneko also time and again. Kuwathandizira anthu aja, kuwalalikira anthu aja, kuwaphunzitsa anthu aja, kuna kuti ngati ungapezeke mzinda wina onena kuti uli ndi mwayi koposa, onena kuti upulumutsidwe unali Yerusalemu. Koma anthu okhala ku Yerusalemuko sizimakhuza. Amapitirizabe kumangochimwirabe, kumangopitirizabe kupanga zinthu zina zosemphana zimene Mulungu akufuna. Lero Ambuye Yesu anafika ku Yerusalemu akulirira Yerusalemu chifukwa anthu ake sakutembenuka, anthu ake sakusinthika, anthu ake sakuona chifukwa chake chenicheni chonena kuti ayambe kuchita zimene Mulunguyo akufuna. We are the Jerusalem of today. Ifeyo ndife Yerusalemu wa lero. So ifeyo ngati Jerusalemu wa tsiku la lero kapena Yerusalemu wa tsiku la lero tikupanga chani? Ma opportunities ngati anzathuwa tili nawo ambirimbiri. We are talking about a lot of TVs, Christian TVs or divine TVs that are there for us. Atithandizire pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. So many media houses, radio, electronic and print media houses zotithandizira ifeyo kunena kuti moyo wathu ukhale wauzimu. Zonena kuti ma media houses ambiri amene ndi auzimu. Ona kuti ifeyo tikakhala kuti tiwagwiritsa ntchito moyenerera moyo wathu usintha. Tikulankhula za mipingo yosiyanasiyana, matchalichi yosiyanasiyana, magulu osiyanasiyana amu mpingo otithandizira kunena kuti moyo wathu ukhale wosinthika. What is our attitude? Ambiri mwa ife ngakhale tili ndi mwayi wokumana ndi ansembe, asisteri, abishopu, akatekisti, atsogoleri a mpingo, kumapita ku chechi la Mulungu lina lilonse kapenanso kuyandikira ndi chechi mwina tikumasankha zinthu zina zapadera zosemphana ndi zimene ife tinanena kumazichita. We are the new Jerusalem, but what we are doing is contrary to what is expected of us as Christians, as children of God, as sons and daughters of God. We are doing things contrary to the expectation of God. Lero Mulunguyo akulira, Ambuye Yesu akulira, chifukwa tukanika kuwanitsa zangati zimenezi. Titenge ife amene tili ana m'nyumba mwathu, m'mabanja osiyanasiyana. Timayembekezeredwa tikhala anthu omvera makolo, olemekeza makolo athu. Anthu opempha zinthu tikakhala kuti azisowa. Ndi angati amene makolo timalemekeza kuwamvera zimene amatiuza. Muzipemphera ana inu mukadzuka, muzipemphera ana inu madzulo musanagone, kapena tizipemphera limodzi. Ana inu muzipita kumphakati, ana inu muzipita ku chechi, ana inu muzipita ku magulu osiyanasiyana mpingo. How many of us listen and become obedient to our parents? Tili mabanja amene momo tikuyenera kukondana. Ndipo Mulungu akuyembekezera kuti iwo amene anasankha banja akuyenera kukhala anthu onesa chikondi pakati pawo komanso pakati pa anthu ena. How many of us are living sincerely in love with our spouse? How many of us are trusting our spouse? How many of us ndangati pakati pathu amene tinganene kunena kuti pakati panopa momwe tikukhaliramu ndife chitsanzo cha banja labwino kwa anthu ena onse? Chimene chikutilepheresa ifeyo kuonesana chikondi chenicheni ndi chani? Chimene chikutilepheresa ifeyo kuonesana chikhululukiro chenicheni m'banjamo ndi chani? Chimene chikutilepheresa ifeyo kuyendera limodzi ngati banja ndi chani? Kupemphera limodzi ngati banja ndi chani? Chimene chikutilepheresa ifeyo kuti titakondana chonchi tiwaonesenso ana athunso chikondi chimodzimodzi ndi chani? Mulungu akuyembekezera kuti ngati ifeyo anthu amene tinasankha kukhala pa banja, bambo ndi mayi, kukhala pa banja la Chikhristu, moyo wathu uonese banja la Chikhristu. Banja la Chikhristu timaphunzira zambiri kuchokera kwa banja loyera, banja la Yosefe, amayi Mariya ndi Yesu Khristu, banja lochitira zinthu limodzi. Kuona kuti pali chiopsezo apa, Ambuye Yesu, amayi Mariya komanso Yosefe woyera anayendera limodzi kupita ku Egypt ukapeza malo ampumulo, malo achitetezo.
anayendera limodzi kuchoka ku Egypt kubwereranso kumalo kwawo kumene amakhala, atauzidwa kuna tsopano kuli mtendere. Amapangira zinthu limodzi, kugwirira ntchito limodzi, kukapemphera ku Yerusalemu anapitanso limodzi. Ngati banja tikutilepheresa ifeyo kupangira zinthu limodzi, kupemphera limodzi, kutetezana ngati banja ndi chani? Mulungu akuyembekezera kuti ife amene tili ndi opportunity kapena mwawi wosiyanasiyana onena kuti tingathe kuchita zimene Mulungu akufuna, ndipo tikuyembekezera kuchita zimene Mulungu akufuna, tizichite nthawi yake ndiyo. Chifukwa ngati sitipanga choncho tiyasiya Ambuye Yesu azililirabe Yerusalemu, azililirabe ife chifukwa tikukanika kukwaniritsa zolinga zathu. Tili ndi maudindo osiyanasiyana, kandi kumpingo, kandi kudziko, kandi magulu mwathu osiyanasiyana. Maudindo onsewa Mulungu akuyembekezera kuna kuti ife tiyayendesa bwino, chifukwa ndife anthu opemphera, ndife anthu opa Mulungu, ndipo Mulungu akuyembekezera kuti pa maudindo amene tinapasidwa ngati ana a Mulungu tikuyenera ifeyo pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kuyendesa maudindo ngati amene aja moyenerera. How many of us are really responsible and tikuyendesa maudindo moopa Mulungu? Nchifukwa chani anthu akutidandaula munjira zosiyanasiyana, anthu akutiopa munjira zosiyanasiyana? Maudindo athu ife tikuwayendesa motani? If we are failing to be responsible enough and to conduct ourselves well, ndiye kuti Ambuye Yesu azikhalabe akulira, chifukwa ife tatenga dzina la mwana wa Mulungu, ife tatenga dzina la Ambuye Yesu pozitchula kuti ndife Akhristu, ife timazitchula kuti ndife ana a Mulungu. Chifukwa cha ichi tikuyenera zinthu zathu zonse tiziyendese bwinobwino kuti Mulungu kapena Ambuye Yesu asakhala akutididira ife amene tili Yerusalemu watsopano tsiku la lero. Ndi zinthu zambiri zimene ife tikuyenera kuti tizichite pokanika kusatira malamulo a Mulungu pamene tili ana a Mulungu, ndiye tikumpangisa Ambuye Yesu kulira. Pokanika kuzipereka kwathunthu ku ntchito zachifundo zosiyanasiyana, kuzipereka kwathunthu ku zinthu zimene zili zonkomera Mulungu, ndiye tiyapangisa Ambuye Yesu kapena Mulungu amene kulira chifukwa kuti ife tikukanika kuchita zimene tinena kuzichita. Kulira chifukwa chani? God wants all of us to be saved. Eternal salvation is for all of us. And if we are failing to do that when we have been given the opportunity, it means kuti Mulungu asidandaula nthawi zonse, Ambuye Yesu azikhala kulira nthawi zonse, monga momwe analirira Yerusalemu. Kuti unakhala mzinda wina zazikulu zimene zikuchitika mmenemu, bweza anthu ake atatembenuka mtima, anthu ake atazindikira ubwino wake omachita zimene Mulungu akufuna. Monga amayi Maria anaperekedwa mtempere, popeza leronso pa 21 Novemba timakumbukira kuperekedwa kwa amayi Maria mtempere, ifeyonso tizipereke kwathunthu ku ntchito za Mulungu. Poteropo tikazipereka kwathunthu ku ntchito za Mulungu, ndiye kuti tikakhazikika mwa Ambuye Mulungu tizikhala ochita zimene Mulungu akufuna, chifukwa kuti taperekedwa kwa Ambuye Yesu, taperekedwa kwa Mulungu, ndipo tikuyenera kukhazikika mwa Ambuye Mulungu kuyambira tsopano ndi nthawi zonse. Tiyeni lero lachinayi pa 21 Novemba 2024 mawu ake a Mulunguwa akhazikike mwa ife, atithandize. Tisayiwalire kuchokera mawu athu oyambirira kuti pamene moyo wathu uli wabwinobwino pamaso pa anthu komanso pamaso pa Ambuye Mulungu, ndiye kuti tizakhala tili anthu oyenerera pamaso pa Ambuye Mulungu, ndipo mayina athu adzalembedwa m'buku la moyo ndipo adzawerengedwa. Ndipo muthenga wabwino tikukumbutsidwa kuna kuti sitikuyenera kukhala anthu okonda kupanga zoyipa, kuti Ambuye Yesu azitidandaula, Ambuye Yesu azilira. Nthawi ina iliyonse ifeyo tichite zimene zizonkomera Mulungu, kuti Mulungu azisangalatsidwa nafe, tizilandira zaulere za Ambuye Mulungu, tikhale anthu osangalala ndi onyadira kuti timakhala ndi Mulungu ndipo timachita za Mulungu nthawi zonse. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.